Полици академийӗн чи маттур та хастар вӗренекенӗсем ҫамрӑк спецназовец жетона тивӗҫеҫҫӗ. Ҫак сумлӑ ята илес тесен мӗн тумалла? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ҫамрӑк пулсан та спортпа та туслӑ, кӑмӑл-туйӑмпа та ҫирӗп. Полици академийӗнче ӑс пухакан хастарсем йывӑрлӑхсене парӑнма хӑнӑхман. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк спецназовец жетона тивӗҫес тесе кашниех хӑй мӗн пултарнине кӑтартма тӑрӑшрӗ. Ҫамрӑксене ҫар пурнӑҫӗпе кӑштах та пулин ҫывӑхланни, ӑна тӗпчени хавхалантарать, кӑмӑла ҫирӗплетет, малалла ҫитӗнӳсем патне утма хистет. Малтан эпир шыва кӗретпӗр, кайран чупатпӑр 7 километр. Кайран кайле ҫитетпӗр лагере, и кунта пирӗн пуҫланать сборка-разборка автомата Калашникова. Чи йывӑрри ҫак ӑмӑртура чӑрмавсем урлӑ чупасси. Ҫамрӑксем ӑна чылай вӑхӑт хушши хатӗрленеҫҫӗ. Ӑмӑртура яланах ҫӗнтерӳҫӗ пур. Шел пулин те ун патне кашниех ҫитеймест. Хӗрсен дистанцийӗ 3 ҫухрӑм кӗскерех пулин те вӗсен те пӗтӗм вӑй-хала алла пуҫтарса йывӑрлӑхсене парӑнтарма тиврӗ. Чупса килни ҫеҫ ҫителӗксӗр-ха. Калашник автоматне пуҫтарса тӗл перес ӑсталӑха кӑтартса памалла, хӑнӑхтарусене пурнӑҫламалла. Пӗртен-пӗр хӗрача Катя Светлова ҫак ӗҫсене пӗтӗмпех пурнӑҫлама пултарчӗ. 16 арҫын ача хушшинче вара виҫҫӗн ҫеҫ чи хастаррисем пулчӗҫ. Максим Семенов, Игорь Андреев, Данил Вечеркин. Вӗсем халӗ ҫамрӑк спецназовецсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.